Ялта ытлӑ-ҫитлӗ пурӑнас, хӑв ҫитӗнтернӗ пахча ҫимӗҫ, аш-какай, сӗт-тӑпӑрчӑ кӑна ҫиес тесен хамӑрӑн ытларах ҫине тӑмалла. Ун пек чухне патшалӑх та пулӑшать. Етӗрне районӗнчи аш-какай тирпейлекен ҫӗнӗ цехпа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Ҫак пысӑк предприятинче аш-какайран тунӑ тӗрлӗ йышши апат-ҫимӗҫ хатӗрлесе кӑлараҫҫӗ. Катлет, пельмень, кӑлпасси таранах. Цехра ҫӗнӗ йышши оборудованисем вырнаҫтарнӑ. Вӑл кунта вӑй хуракансен ӗҫне чылай ҫӑмӑллатать. Етӗрне аш-какай предприятийӗн ертӳҫи Сергей Якушев каланӑ тӑрӑх, апат-ҫимӗҫ республикӑри 14 ятарлӑ лавккасене сутӑнать. Продукцие халӑх куллен йышлӑн ыйтни вара савӑнтарать терӗ. Ятарлӑ специалистсем апат-ҫимӗҫ пахалӑхне тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Санитари тӗлӗшӗнчен кунта таса та тирпейлӗ. Илекенсем полуфабрикатсем ытларах илеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн киле ҫитсессӗн кухньӑра тӑракан ҫыннӑн хӑвӑртрах хатӗрлемелле, ачи-пӑчине тӑрантармалла, вӑхӑта перекетлеме хӑнӑхса пыраҫ ҫынсем, хӑйсен культурине улӑштараҫ. Ҫавӑнпа та эпир пӑхнӑ тӑрӑхӑн ҫакӑн пек продукци ытларах та ытларах халӑх хушшинче сарӑлать, ҫынсем ӑна илеҫҫӗ. Ҫавна шута хурса эпир патшалӑх енчен кредитне те субсиди паратпӑр, 30 миллион кунта усам хывнӑ. Пулман цех паянхи куна вот ӗҫлет, ҫынсем ӗҫлеҫ, 3 тонна талӑкне паянхи куна усам кӑларма пултараҫ ҫак продукцине. Етӗрнесем сӗт суса илессипе те пысӑк тупӑш илеҫҫӗ. Вӗсен ку тӗлӗшпе лару-тӑру ҫӳллӗ шайра. Юлашки вӑхӑтра халӑх ытларах ялта туса кӑларнӑ апат-ҫимӗҫ продукцине туянма тӑрӑшать. Вӑл экологи тӗлӗшӗнчен таса, пахалӑхӗ те лайӑхрах. Пӗлтӗрхи ҫул кунта пирӗн Етӗрнере пысӑк вӑл инвестициллӗ проект ҫак ядрен молоко те пӗр вот пӗлтӗр вӑл хута карӗ. Паллах, вӑл питӗ анлӑ, питӗ пысӑк проект, миллиард ытла тӑрать. Паянхи кун ку предприятинче 200 тонна ытла яхӑн вӗсем пӗр смена вӑхӑтӗнчен те ҫак сӗте перерабатывать пултараҫҫӗ, тирпейлеме пултараҫҫӗ. Республикӑри ял хуҫалӑхсенче пӗлтӗр пысӑк ҫухатусем пулчӗҫ. Япӑх ҫанталӑк тӑнӑран иккӗмӗш ҫӑкӑра та пуҫтарса кӗртеймен. Тӗш тырӑ та кирлӗ чухлӗ ҫапса илеймен. Анчах та ҫак Етӗрне районӗнче каласа хӑвармалла, ытти ҫулпа илсессӗн кӑтартусем япӑх тесе каламалла мар. Тырпул тусӗлессипе те, но анчах та ӗнтӗ ҫӗрулми тата ыттисемпе, паллах, пӗр пек кӑтартусем сахалрах темелле. Но анчах та тырпул тусӗлессипе, ҫав пекех каларӑмӑр, аш-какай тусӗлессипе вӗсен те лайӑх йӗркеллӗ тесе пымалла. Етӗрне районӗн пӗлтӗрхи социаллӑ экономика аталанӑвне пӗтӗмлетнӗ май чи пӗлтерӗшлӗ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Михаил Игнатьев халӑха сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтармалла терӗ. Канашлура Етӗрнере пурӑнакансем республика Пуҫлӑхне тӗрлӗ кӑсӑклантаракан ыйтусем те пачӗҫ. Ҫулсене юсаса ҫӗнетесси, медицина пулӑшӑвне пахалӑх енчен ӳстересси тата Етӗрнери спирт завочӗн шӑпи те пӑшӑрхантарчӗ. Пӗтӗмлетӳсем тунӑ май Михаил Игнатьев ял ӗҫченӗсене 2013 ҫулта ӗҫсене курӑмлӑ тата тупӑшлӑ вӗҫленӗшӗн тав турӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Регина Тимофеева, Евгений Анисимов.